Gikundi kimwe kia uchieta Meru New Light kiria kietagwa kiawata mbaru Kawira Mwangaza rungu rwa Meru Defence Forces, nindi nibethirite bakialwa rutwiro na kuuga ibano ikwiya kamama na gutiwiti na mbere bakona. Niboritie ayuthi gwika wirane na mutongeria uria ukethira nindi baretaira mirandi ya wita na mbere. Gikundi kii nindi gitumiritie kugwata mbaru Mithika Linturi na kumuuria acokie nkuma ya Meru. Muthuri Muriuki nathuranirite rwano ruu. Aende. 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 Ni bamwe ba atongeria ba gikundi kiria kiramenyeka ja Mama Defence Force, baria baugite kuuma muthenya wa narua bakugura kwa kugwata Kawira Mwangaza mbaru. Nandi batu Amiru atukwenda ku apologize na kuuga nandi tuku withdraw inya iria turari acio cia nare cia miundu, ii turacieta Mama Defence Force, na nandi twachia riitwa nontu iturabatithirue, twetwa Meru New Light. Meru New Light. Meru New Light. Meru New Light. Mama Defence Force irari ikundi bia ndwa, irari ikundi bia kwangaratanagia Miru, irari ikundi kia kwithirwa aria meeyia jari, atura, yani, mantu jamaya kia antu betu ba Miru ituruia nkubwira. Na mboni Kawira Mwangaza, nguo kiao kia kuulo wamwona e njukuene, wona i muntu very innocent, na i muntu wina kiao sana. Lakini wamwona ukuma rungu rwa njuku, irotire maobu injokerere irugune. Na ibo nturwae twi atongoria ba youth ndene ya Meru County, twite ku disown support yetu, kana twite ku disown Governor Kawira Mwangaza na ku withdraw support. Na ku withdraw support iria twayo ki thirikari ya Kawira Mwangaza with immediate effect. Ontu turonere Kawira Mwangaza biaki aichi indwa, thaa 7 ni indwa, rukii ni indwa, ugoro ni indwa. Ikio untu tukuuga thaa iji, Amiru betu tukabwoneria kuuma muundune bwije werune. Tontu tugukara muundune igiita, twikujaira mokuji ja urongo, tukiona jeka kwina u twikitue turi Amiru, indi tweja kumenya nteto iria iri aja na ngavana uria urio, ngavana uria waimpeachirwe, ngavana uria utibati kwithirwa ari ofisine up to now, i propaganda, i drama, itwerirwe muntu no drama, i drama queen, indi twarega gwitikia. Na gitumi kiu gia kugaruka, na ni kinya nyuma ya miaka 2, kwithwa bagwete Kawira mbaru, gwiti na mbere ndene ya kaunti ya Meru, ibuthitha bugicoka na nyuma. Nontu ngavana wetu uti na watwikitie buru, ututhiria buru Meru, uturi ututhiria, ukiuga akoingite pipe, kenda yani mbeca itikenyange, indi ugwigua ututhiria. Ujukinya mbeca cietu cia Meru, ugacokia Nairobi. Billion. 13 billion mbeca inyingi mono, igita ria kiria itwejaga Kibao akiuga atikuthithia. Thaa ii nandi Kibao itu twi youth twitite o gutarira twikwirwa utikuthithia. Kibao kiu uthiurunka akio, kwambiriria narua make karenda eku, tukathiurunka mashinani. Tukiona i antu utikio kuthithia. Igita riria kiria itwari gitine, antu ba bikibiki ibwaejagwa 20 million gwi sacco yenu. Lakini igita ri mama eku, uti kamununko inya kamwe bwona. Lakini akeja ubucwe bwira abangeni karaini buntongerie, na uti benefit bukwona. Ndirungama TV-ine nkauga, Ngavana Kawira Mwangaza ta sandi ukuuga nuretete makobokobo, ukuuga nuretete makobokobo South Imenti. For sure ri, kiumia kii kionthe, imbi ingi ugaikia isipokuwa makobokobo. Indi ri, atwathurire makobokobo, my friend. Enough is enough, na punda amechoka. Indi turenda u make sure Ngavana Kawira Mwangaza, Meru County atinyangia kairi, my friends. Atwereano au. Na nau arauga anga MCA, anga ati uthithia, anga ciite cienama, ambire Amiru uti MCA utigwita ngugi, ngugi iu yonthe ibati kwithirwa igita wi Ngavana Kawira Mwangaza, na nuo uremi ngugi. Na kagita gaka nandi, wendi bwao ni gukara nthi na mutongeria uria bakethwa bakirikania, uria witi na mbere bukethwa bukionekana kinya kimbeu imbithi, nikenda gutigira kaunti ya Meru ikwona utongeria bubwega bwina witi na mbere. Captain Mithika Linturi, ugwe itukuromba eja ukomboe Meru. Eja ukomboe Meru kwi ukombone buria iri, na batwi twi youth tukakugwata 100%, na tukagusupport uria kunthe ukwenda. Na batwi tutikwenda kura cia mbeca, turenda kura tuthithirie antu civic education, turenda tukuringire kura uti mbeca utwete, ikenda nagwe utonya ara umba ututhithiria development. Na nikio gitumi turonere twi ta Amiru atucumirie. Tucwe mutongeria uria tuumba gwita, akeja twakara nthiguru, tukagwatanira nawe, tukamwira batu turenda development, turenda youth gukirua, turenda youth ba empowered, na nteto inyingi ta iu, na tungi Mithika Linturi, my friends. So, tweja with one thing, tukaandika mantu jonthe, o kiongozi uria wonthe ukwenda ikurungama giti kia Meru guku, eje, tumunenkere kiria tukwenda, atwire uria tukathithia mantu jau, na batwi tugetanwe. Na itukarite nthi twona guti muntu ungi umba igutukinya au uu. Guti muntu ungi wina future iria ayuthi beneo. Guti muntu ungi wonete talent iria cii ndene ya Meru. Guti muntu ungi wonete mathina jaria kaana ka Meru korira. I Linturi Mithika wenka. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutiri jwa Kangangi.